President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino, Madam Gertrude Mutharika, akufunira mafuno abwino a Malawi pomwe akukondwerera tsiku la anthu ogwira ntchito pa dziko lonse. Kampani za mdziko muno azipempha kuti zichepetse kugwiritsa ntchito mayendedwe apamsewu, m'malo mwake azigwiritsa ntchito mayendedwe apamadzi. Ndipo bungwe la MBC ligwira ntchito ndi bungwe la MACRA kupititsa patsogolo ntchito zowulutsa mawu. President Professor Arthur Peter Mutharika wapempha banki yayikulu pa dziko lonse, World Bank, kuti ipitirize kuthandiza dziko la Malawi komwe lakhudzidwanso pa chuma ndi nkhondo yomwe ikuchitika ku maiko a Aluya. President Mutharika wayankhula izi ku nyumba ya boma ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre pomwe amakumana ndi yemwe angomusankha kumene kukhala mkulu wa World Bank kuno ku Africa, Dr Nathan Belete, komanso yemwe amusankha kukhala mkulu wa bankiyi kuno ku Malawi, Zambia, Zimbabwe ndi Tanzania, Dr Firas Raad. Polankhula pa msonkhanowu, President Mutharika wayamikira World Bank kamba ka thandizo lachangu lomwe limapereka pothana ndi makamaka pothandiza pa ntchito yokweza chuma cha dziko lino kuti chiyambenso kuyenda bwino. Zambiri mu lipoti ili. President Mutharika wayamika World Bank kamba ka thandizo lachangu lothandiza ntchito yokweza chuma cha dziko lino kuti chiyambenso kuyenda bwino. Mtsogoleri wa dziko linoyu wayamika ubale omwe ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi bankiyi potchulapo thandizo la ndalama lomwe World Bank inapereka kuti dziko lino ligule chimanga chomwe chinathandiza kwambiri anthu omwe anakhudzidwa ndi njala. M'mawu ake, yemwe angomusankha kumene kukhala mkulu wa World Bank kuno ku Malawi, Dr Nathan Beleti, wati bankiyi ndiyokhudzidwa ndi nkhondo yomwe ikuchitika ku maiko a Aluya yomwe yakhudza dziko la Malawi, choncho alonjeza kupereka thandizo loyenera. Pamenepa, President Mutharika anapempha Dr Beleti kuti pamene akuyamba ntchito pa udindo wawo watsopano ayike zofuna za Amalawi patsogolo. Pa msonkhanowu panalinso nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha, mlembi wamkulu ku unduna wa zachuma a Cliff Chiunda ndi akuluakulu ena a ku undunawu. President Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino, Professor Gertrude Mutharika, akufunira mafuno abwino a Malawi pomwe akukondwerera tsiku la anthu ogwira ntchito pa dziko lonse. Iwo ati akuyamikira ntchito yotamandika yomwe anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana akugwira potukula dziko lino, makamaka alimi ndi ogwira ntchito m'boma. Muchikalata chomwe watulutsa, President Mutharika wati boma ndi lodzipereka kuteteza ufulu wa anthu ogwira ntchito, kupereka maphunziro kwa achinyamata kuti agwirizane ndi mmene zinthu zikuyendera ndi kulemba anzawo ntchito, komanso kulimbikitsa malonda osiyanasiyana. Iwo akupemphanso anthu olemba anzawo ntchito kuti asamakondere ndi kukhala ndi mtima wokonda anzawo. Komiti yoona zachuma ku Nyumba ya Malamulo Lachinayi inakumana ndi banki ya National pomwe ikupitiriza kafukufuku wake okhudza kagulidwe ka hotela ya Amaryllis. Zambiri mu lipoti ili la Trinity Kaphamtengo. Polankhula atatsiriza zokambirana ndi akuluakulu a banki ya National, wapampando wa komitiyi a Baba Stephen Malondera ati zomwe amafuna kumva kuchokera ku bankiyi sizinakambidwe ndi akuluakulu a bankiyi, kotero anachiona cha nzeru kuwabweza woyimirira bankiyi. Malingana ndi a Malondera, komitiyi iyitanitsanso bungwe la Financial Intelligence Authority lomwe limayang'anira momwe ndalama zimatumiziridwa mdziko muno, komanso a Reserve Bank of Malawi kuti adzamve tsatanetsatane wa momwe zinayendera ndalamazi. Chifukwa chimene timakumanana ndi a National Bank tsiku la lero kunali kufuna kupeza ndandanda kapena ndondomeko zimene anatsatira komanso njira zimene iwo anapezeka kuti akukodwa nawo mu kangaude ameneyi. Timafuna tidziwe kuti ndalamazo zitafika, bank inatumiza kwa uti ndi uti, zomwe a bank anena kuti padakali pano chifukwa cha malamulo sakuwalola, anena kuti sangakwanitse kuti atitchulire mayina. Bank inali yotsamwa ndithu kuti sinali yokonzeka kunena kuti ingapereke mwachindunji zimene zidachitika, chifukwa poyankhula kwawo a bank amanena kuti malamulo sakuwalola. Ndiye pachifukwa cha chimenechi tinalola kuti no, bank ayambe abwerera kaye akakonzekerenso bwinobwino kuti akalingalire. Akuluakulu a National Bank anakana kufotokoza momwe ndalamazi zinayendera komanso komwe zinatumizidwa, ponena kuti kutero ndi kuphwanya malamulo. Komitiyi inakumananso ndi akuluakulu a banki ya FDH ndi cholinga choti bankiyi ifotokozenso mbali yake, makamaka pamomwe inagwirira ntchito pamene hotelayi imagulitsidwa. Komitiyi yakhala ikukumana ndi makampani osiyanasiyana, nthambi za boma komanso anthu osiyanasiyana mu kafukufuku wake. wa momwe hotela ya Amaryllis anayigulitsira. Trinity Kaphantengo, MBC, Lilongwe. Nduna ya zamtengatenga a Jappie Mhango apempha makampani mdziko muno kuti achepetse mayendedwe apansewu ponyamula katundu wawo ndipo malo mwake azigwiritsa ntchito mayendedwe apamadzi. Iwo ayankhula izi ku Monkey Bay pamene amayendera nthambi yoona za maulendo apamadzi ya Malawi Lake Services, komwe anati nthambiyi ili ndi sitima zomwe zili ndi kuthekera konyamula katundu ochuluka kupita naye madera osiyanasiyana mdziko muno. Zambiri mulipoti ili ndi Dave Omar. Poyankhula atayendera nthambi yoona za maulendo apamadzi, Malawi Lake Services Limited, ku Monkey Bay, nduna yoona za mtengatenga a Jappie Mhango anayankhulapo za ndondomeko ya boma ya 2017 yomwe adakhazikitsa President wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, yomwe inakhazikitsa lamulo lokuti katundu wambiri adziyenda pamadzi kapena pa njanji. Komabe a Mhango anati ndi odabwa kuti Malawi Lake Services Limited ili ndi sitima zikuluzikulu zoti zitha kunyamula katundu wambiri, koma makampani osiyanasiyana mdziko muno akupitirizabe kunyamula katundu wawo pogwiritsa ntchito misewu ya dziko lino, zomwenso zikukolezera kuwonongeka kwa misewu ya mdziko muno. Tili ndi sitima zikuluzikulu zoti zitha kunyamula katundu bwinobwino, koma chodabwitsa chokuti anthu amene amanyamula katundu awo akulimbika kupita ku misewu moti aziyenda kuno kumadzi. Remember, mukumbuke kuti tinapanga launch then by the President, Professor Arthur Peter Mutharika, 2017, the National Transport Master Plan. Plan imene jayi kunena kuti tichotse katundu ku misewu, abwere kapena ku njanji zapamtunda kapena ku masitima kuno kumadzi. Kuno kuli masitima akuluakulu awiri, kuli Vipya, kuli Katundu ndi dzina lake lomwe, zikuluzikulu, zitakunyamula mafuta, zitakunyamula makontena, katundu wina aliyense, zima china chilichonse zitakunyamula. Koma ndikudabwa kuti mpaka lero tikuoneka kuti kulimba kuyenda ku misewu mautiyenda kunoko. Ndimafuna ndiapemphe amene amanyamula katundu ochuluka, kaya mafertilizer, kaya masementi, kaya masuga, kuti tiyeni tiyambe kuyenda kumadzi kuno kuno andi katundu tizimnyamula mochipira, sazidulaso yayi, chifukwa kuyenda kumadzi kuno nkochipa kusiyana ndi kuyenda kumisewu. Ilo ndi pempho limene ndifuna ndipemphe amene akunyamula katundu, chifukwa mudziko muno tinawo masitima abwinobwino oti atagula onse amoyonso oti ukufa ayi mulero mukatifuna tiyamule katundu akakunyamulirani. Mkulu wa nthambi yoona za maulendo apamadziyi, a Joseph Banda, ati padakali pano nthambiyi ikuchita chilichonse chotheka kuti iyambenso kugwira ntchito zake ngati kale, kuti anthu ayambenso kuyikhulupirira pogwiritsa ntchito sitima zake zikuluzikulu ponyamula katundu wawo. Cholinga chathu nchonena kuti tikwaniritse cholinga cha boma chonena kuti tisamutse magalimoto kuyenda pa msewu, magalimoto omwe amanyamula katundu olemera kwambiri, tiabweretse ku nyanja ndi ku njanji, kuti poteropo boma lisamangozungulira pamodzimodzi kumakonza misewu. Tinene kuti msewu boma likakonza padzitenga nthawi yayitali tisanabwerereponso. Sitingakwanitsa zimenezozo ngati siti ku boma silikukwanitsa masomphenya ake oti kunyanjaso nako tizikhala anthu oti tikupanga zinthu mwa phindu mothandizira kuti boma lidziseva ndalama kumakonza misewu. Nthambiyi adayikhazikitsa kutsatira kukonzanso kwa nthambiyi atachotsa mphamvu zake kuchokera ku kampani imene imagwira ntchito nthawi imeneyo ya Motor Angel. Padakali pano Malawi Lake Services Limited ndi nthambi yokhayo yovomerezeka imene imagwira ntchito yovomereza maulendo apamadzi ponyamula katundu komanso anthu. Dave Umar, MBC, Monkey Bay. Kampani yoyitanitsa mafuta a galimoto ya Petroleum Importers Limited, PIL, yapempha anthu oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta kuti aziyika patsogolo chitetezo ngati njira imodzi yofuna kupewa kutaya miyoyo ndi katundu. Mkulu wa kampani, a Martin Simuko, anena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo okumbukira tsiku lolimbikitsa chitetezo m'malo ogwira ntchito. Zambiri mulipoti ili. A Simuko ati anthu oyitanitsa mafuta a galimoto komanso madraivala a galimoto zikuluzikulu zonyamula mafutawa akuyenera kutsatira chitetezo nthawi zonse ncholinga chochepetsa ngozi zomwe zimachitika kamba kusasatira mfundo za chitetezo. Makumbutsana ndi madraiva kuna kuti ndizotheka kuti atha kupita ku ulendo kukanyamula mafuta kumalo osiyanasiyana, kaya ndi ku Tanzania, kaya ndi ku Beira, kaya ndi malo akuti, koma nkupita nkubwerako asanapange ngozi. Timakumbutsana kuti titha kugwira ntchito imeneyi popanda kuluza moyo wa munthu, komanso kuti chifukwa madraiva ali ndi mabanja awo, timafuna kuti akapita kumeneko Athe kukabwerera ndi moyo, komanso asapange ngozi, kuti ateteze iwo eni komanso ateteze anthu ena pa msewu, chifukwa tikudziwa kuti ngozi zagalimoto zonyamula mafuta nthawi zambiri zikachitika zimakhudza anthu ambiri, makamaka ikachitikira pamalo kuti pali anthu ambiri, zimadzetsa ndithu kuwawa kosiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambi yoona zapansewu mchigawo chakumwera, Madaliso Gunsalu, analimbikisanso anthuwa kuti mwa zina aonetsetse kuti galimoto zawo nthawi zonse zizikhala ndi zinthu zoziyenereza kuyenda pansewu, komanso kukhala ndi ukadaulo wa mmene angachitire ngozi ikachitika, komanso kuphunzitsa anthu zomwe zingachitike pamalo a ngozi ya mtunduwu. Ngati tionetsetse, ntchito ya madrivers amenewa ndiyoopsa kwambiri chifukwa cha katundu amene amanyamula. Ndi katundu amene ngozi itachitika amatha kukhala chiopsezo kwa iwowo komanso chiopsezo kwa anthu oyandikira padera limene ngozi imeneyo yachitikira. Ndiye ndichofunika kwambiri kuti tilimbikitsane ndi madrivers amenewa kuti akamagwira ntchito yawo adzigwira motsatira malamulo kuti tichepetse ngozi zapansewu. Pamwambowu, kampani ya PIL idakondwereranso kuti chaka chatha palibe ngozi iliyonse yomwe inachitika mdziko muno yokhudza galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta a galimoto. George Banda, MBC, Blantyre. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino, Madam Gertrude Mutharika, akufunira mafuno abwino a Malawi pomwe akukondwerera tsiku la anthu ogwira ntchito pa dziko lonse. Kampani za mdziko muno azipempha kuti zichepetse kugwiritsa ntchito mayendedwe apamsewu, m'malo mwake azigwiritsa ntchito mayendedwe apamadzi. Ndipo bungwe la MBC ligwira ntchito ndi bungwe la MACRA kupititsa patsogolo ntchito zowulutsa mawu. Takulandiraninso, ndipo popitirira ndi nkhani zathu, mabungwe a Malawi Broadcasting Corporation, MBC, ndi Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, agwira ntchito limodzi popititsa patsogolo ntchito zowulutsa mawu. Poyankhula mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano omwe akuluakulu a mabungwe awiriwa anali nawo, mkulu wa MBC a Brian Banda ati bungwe lawo latsimikizira MACRA kuti apitiriza kutsatira malamulo onse a ntchito zowulutsa mawu mosakondera. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Geoffrey Chinawa. Malingana ndi mkulu wa bungwe la MBC a Brian Banda, anaonanso chofunika kuti mu nthawi ino pomwe ntchito za luso la makina a kompyuta zikupita patsogolo, nayo MBC isasalire mu ntchito zake m'gawo limeneli kuti ithe kupitiriza kutumikira bwino anthu mdziko muno. A Banda ati sizingatheke ngati MBC izigwira ntchito zake payokha, koma kuzera m'maubale ndi migwirizano ndi nthambi, kampani ndi mabungwe ena. Khala mkumano wabwino umene iwo atitsimikizira kuti akutiona zimene tikupanga, ndipo pamene tili pofoka adzitithandiza. Mukudziwa kuti kumene tikuchokerako kunali koterera kwambiri, ndi tawatsimikizira a MACRA kunena kuti kumene kuja sitidzapitanso. Tikhala ndi ma program amene ndi okomera aliyense, balanced, komanso kuonetsetsa kunena kuti tikutumikira Amalawi. Ndakhala ndikunena kuti uthenga umene tikulandira kuchokera ku boma, kuchokera kwa president, kuchokera ku board, ndionena kuti tiatumikira Amalawi mosakondera. Takambirana kunena kuti mmene anthu amaulutsira mawu 1970 ndi pano nzosiyana, zinthu zasintha. Inu mukudziwa kuti pano television anthu akuonera pa foni, nkhani akuonera pa foni, so pakufunika kuti ifenso tichilimike pokhala ndi zipangizo ndi ukadaulo umene tikhoza kugwiritsa ntchito, pa Chingereza kuti digital, kuti tikhale ndi dongosolo labwino malingana ndi mmene zinthu zikusinthira. Ndipo ife tadzipereka, tayamba kale. Lero MBC mukhoza kuonera pa foni, posachedwa panso tikhala tikulauncha app yathu. Poyankhulapo, mkulu wa bungwe la MACRA a Mayamiko Nkoloma athokoza MBC kamba koyika m'malo mfundo zofuna kuonesesa kuti ikutumikira Amalawi monga momwe malamulo a ntchito zowulutsa mawu amanenera. A Nkoloma ati ndi okhutiranso ndi zikonzero zomwe MBC yayikanso m'malo, monga kufuna kukhazikitsa wailesi ya ana komanso wailesi za mdzigawo. Iwo ati izi ndi chitsimikizo choti MBC ifuna kutumikira bwino Amalawi. Chinali chinthu chachikulu kuti a MBC anatiyendera and nkukhala nawo pamodzi pa tebulo nkukambirana zinthu ziwiri zitatu kuti pa ntchito imeneyi tingayipitise bwanji patsogolo. Anafotokoza zinthu zingapo zimene zikuwabweza mbuyo, and ife ngati MACRA, ngakhale mbali yathu ili yongowunikira chabe, komabe tili ndi upangiri wothandiza ma institutions ngati MBC kupita patsogolo, and nafenso talonjeza kuti tathandiza mu njira zosiyanasiyana kuti nawonso zinthu zimene amapanga zipite patsogolo. Ife ndi osangalala kuona kuti a MBC apereka commitment kuti iwowo pa nkhani yowulutsa mawu akhala osakutenga mbali ina iliyonse. Ichi ndi chinthu chimene tikhale tikuwapanga, tikuwathandiza kuti apite nacho patsogolo, and pamene pakhale kuti pali vuto, iwo tiayitana kukhala nawo pamodzi limodzi around the table and nkuona kuti mavuto amenewo tapanga resolve, chifukwa by the end of the day chimene tikufuna ndikuona kuti Amalawi ndosangalala. Pa ulendowu, mkulu wa bungwe la MBCyu, yemwe analinso ndi akuluakulu ena ku MBC, anakayenderanso zina mu ofesi za bungwe la MACRA komwe amawunikirako ntchito zowulutsa mawu. Jeffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC lakhazikitsa chisankho chapadera chomwe chikuyembekezeka kuchitika pa 30 June chaka chino m'madera a aphungu atatu ndi amakhansala awiri. Pokhazikitsa chisankhochi ku Lilongwe, wapampando wa bungwe la MEC, Justice Annabel Mtalimanja, wapempha zipani, anthu oyima pawokha ndi anthu onse, makamaka anthu onse oyenera kuti amvetse dongosolo, makamaka ndondomeko zonse zoyendetsera chisankhochi, kuti zonse ziyende bwino. Catherine Banda walemba ripoti ili. Chisankho chapaderachi chikuyembekezeka kuchitika m'madera aphungu a Balaka Mulunguzi, Lilongwe City Bwaila, Machinga Mikoko ndi awiri amadera amakhansala a Uliwa ku Machinga ndi Kanjuli ku Karonga. Polankhula pamwambo okhazikitsa chisankhochi, wapampando wa bungwe la MEC, Justice Annabel Mtalimanja, ati bungwe la MEC lichititsa chisankhochi motsata malamulo ndi ndondomeko zonse zoyendetsera chisankho. Iwo anatinso atsatira mfundo zonse zoyendetsera chisankho ndi kuti akhala akuchititsa maphunziro kwa ogwira ntchito zoponyetsa voti ndi anthu ovota kuti chisankhochi chidzayende mopanda zotsamwitsa. Kuonjezerapo, a Mtalimanja ati bungwe la MEC lipereka mpata kwa anthu ofuna kukaponya voti kuti akalembetse ndinso nthawi yoti akatsimikize momwe uthenga wawo anawusindikizira mkaundula wa ovota. Takhazikitsa chisankho chapadera kuno ku Lilongwe City Bwaila constituency komanso ma constituency ena ndi mawodi ena mdziko muno. Chiyembekezo chikhale kuti chisankho chimenechi chapadera tiyendetsa mwa ndondomeko yake, komanso mongodziwitsira Malawi kuti tikhala ndi kalembera kuchoka pa 12 mpaka pa 18 wapadera, kuti ngati alipo amene sanalembetse mkaundula wathu wa voti m'madera amene kuli chisankho chapadera chimenechi akalembetse. Pakadali pano, bungwe la MEC lalengeza kuti latsekulira nyengo yokopa anthu yomwe yayamba pa 30 April ndipo idzatha pa 28 June chaka chino, ndipo lapemphanso magulu onse okhudzidwa kupewa ziwawa ndi mchitidwe wokopa anthu oponya voti pogwiritsa ntchito mphatso. Bungweli latinso likuyika ndondomeko zosiyanasiyana zomwe zikufuna kukweza ntchito yophunzitsa anthu ndi cholinga choti adzatuluke ochuluka kukaponya voti. Catherine Banda, MBC, Lilongwe. Banki ya National yasaina mgwirizano ndi chipatala cha Malamulo Adventist ndi cholinga chofuna kumalizitsa ntchito yolumikizitsa chipatalachi ku magetsi amphamvu ya dzuwa yomwe inayima. Poyankhula pamwambowu, mmodzi mwa akuluakulu ku banki, Masauko Katsala, anatsindika zakuzipereka kwa bankiyi poonetsetsa kuti nkhani za umoyo zikupita patsogolo mdziko muno. Iwo apereka thandizo la ndalama zokwana 317 miliyoni kwacha, zomwe ndi theka la ndalama zonse zomwe zikufunika kuti ntchitoyi ithe. Ndizoonadi, mawa uno tasayinirana mgwirizano umenewu ndi chipatala cha Malamulo. Mgwirizano umenewu makamaka ndionena kuti uthandize kuti chipatalachi chikhale ndi zimene mchizungu amati micro grid system, chimene chikuthandiza kuti mphamvu ya magetsi ochokera ku dzuwa zitha kugwiritsidwa ntchito pa chipatalachi, chimenenso chikuthandiza kuti mphamvu ya magetsi isamakhale Yosinthasintha, yoti pano magetsi ochuluka, kenako magetsi ochepa, chifukwa zikamapangika zimenezo, chipatala, makina ake ogwirira ntchito samayenda bwino, ena amaonongeka kumene, chifukwa amene amapanga equipment imeneyi amapanga specify kuti machine awo amafunika kuti pakhale reliable power. So zimene tachita mmawa uno ndi kuyesetsa kuti chipatala chimenechi chikhale ndi mphamvu ya magetsi yochokera ku dzuwa imene ili stable, imene ingathandize kuti makina awo adzigwira bwino ntchito. Mmodzi mwa anamwino pa chipatalachi, Rita Gwesere, ati ntchitoyi ikatha ithandiza kuti vuto lakuthimathima kwa magetsi lichepe pa chipatalachi, komanso ichepetse kugwiritsa ntchito dizilo, zomwe pakupita kwa nthawi zimaononga chilengedwe. Kupyola mu mgwirizano umene chipatala cha Malamulo chipindula ku nkhani ya magetsi. Tinali ndi vuto lalikulu kumbali ya magetsi, kuti amazimazima, nthawi zina amayaka ndi mphamvu kwambiri, zimene zimapangisa miyoyo ya mapatient, makamaka ku theatre, kukhala pa chiopsezo. Komanso zimenezi zachititsa kuti zogwiritsa ntchito zathu, ma equipments mu theatre ambiri awonongeke, amene anakanika, takhala tikukanika kuti tabwezeretse chifukwa chakudula kwa zipangizo zimenezozo. Chachiwiri, kupyola mu mgwirizano omwewu zitithandiza kuti tilowe mu tiyambe kugwiritsa ntchito theatre imene inamangidwa yatsopano, imene ili yayikulu kwambiri, ili ndi marumu ambiri, zimene zingatipangise kuti tiziona mapatient, tizithandiza mapatient ambiri mu nthawi yochepa, kusiyana ndi theatre imene tikugwiritsa ntchito panopa, ili ndi marumu ochepa, imene imatipangisa kuti tiziona mapatients ochepanso, zimene zimapangitsa kuti mapatients athu azikhala nthawi yayitali asanathandizidwe. Kampani ya Illovo Sugar Malawi yapereka thandizo la ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha ku bungwe la Misaliko, lomwe lakonza maphunziro azachuma kwa achinyamata mu mzinda wa Lilongwe, makamaka mwezi wa mawa. Malingana ndi mkulu woyendetsa kampani a Ronald Ngwira, kampani ya Illovo imakhulupirira kuthandiza, makamaka imakhulupirira kuthandiza kutukula anthu pachuma mu njira zosiyanasiyana, ndipo maphunzirowa ndi gawo limodzi la chidwi chawo. Chidwi cha Illovo ndiyoti Amalawi ambiri adziwe kuti makampani amene ali pa stock exchange ali ndi mwayi woti agulemo, akhale ndi kuthekera mmakampani amenemo. Ndiye ngati achinyamata, atsikana, anyamata angapezeke angapeze maphunziro kuti adziwe kuti ma shares mu stock exchange, ma makampani osiyanasiyana, kuphatikizanso Illovo, komanso zintchito za Misaliko zimayenda bwanji, komanso kuti iwowa mtsogolo muno ayambe kugula ndi kugulitsa masheya ndi cholinga kuti mtsogolo muno chuma chawo ngati ma individuals, aliyense payekha payekha, chiyende bwino, komanso ngati makampani ziyende bwino, komanso ngati dziko zikhoza kupezeka kuthandiza. Ndipo mawu ake atalandira thandizoli, mlembi wa bungwe, makamaka kwa bungweli, a Frank Harawa, ati ulendo uno maphunzirowa akhudza achinyamata pofuna kuwapatsa mpata ogula nawo masheya pa msika wa makampani zosiyanasiyana. Chovuta ndi chakuti mdziko lathu munomo, ngakhale msika unayamba 1996, koma upangiri ndi kudziwa kuti kuli msikawo ndi ochepa kwambiri amene akudziwa kuti anthudi akupanga chuma mu msika wa Malawi Stock Exchange popanga invest, pogula ma shares ngati machina Illovo, ya National Bank, ndi ochepa amene akudziwa zimenezizo. Ndiye tikukhulupirira kuti pamene tikupita ku Lilongwe tikaphunzitsa achinyamata athu, adzathanso kuti mwinake apart from kupita kukalima, kakumanga manyumba, kupita ku South Africa, kuti ndi kuti zikhozothekanso munthu kukhala pa nyumba ndikumagula ma shares nkuwapanganso survive ngati mwini wake ma business osiyanasiyana. Ndi nkhani imeneyo tamaliza nkhani zathu masana ano, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. President Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino, Madam Gertrude Mutharika, akufunira mafuno abwino a Malawi pomwe akukondwerera tsiku la anthu ogwira ntchito pa dziko lonse. Kampani za mdziko muno azipempha kuti zichepetse kugwiritsa ntchito mayendedwe apamsewu, m'malo mwake azigwiritsa ntchito mayendedwe apamadzi. Ndipo bungwe la MBC ligwira ntchito ndi bungwe la MACRA kupititsa patsogolo ntchito zowulutsa mawu. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa tsamba lathu la intaneti la mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Amin Musa, ndikufunirani tsiku lopambana. Without labor, nothing prospers, and all labor that uplifts humanity has dignity. Our daily lives go smoothly standing upon the tireless work and service of the workers of various sectors. Labor Day celebrates the dignity